Абзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа, иахьа ҳхы хоуп Тамшьҟа. Ишыжәбо еиԥш, ҳҭыхратә гәыԥ аҽеибыҭара иаҿуп. Асҭан, угәалаҟазаара шԥаҟоу? Сгәалаҟазаара бзиоуп, аха сааҭ 12 рызклассгьы иаҳагьы еиӷьхон, маӡала ибасҳәап, ашьыжь агылара маҷк исҵыцәгьоуп. Давид, Џьамбул, шәтехника хиоума? Ааи, хымԥада ҳахиоуп, аха сара иахьа иҭысхуа акадрқәа даҽа блак ала ибсырбоит, Тамшьаа. Скульптор ажәҩан иаласҵоит, лшарақәа усгьы ижәдыруеит. Карен, ҳмашьына еиқәшәома, иахьа ҳҭаху аҭыԥ аҟынӡа ҳганы ҳаанагартә иҟоума? Акы шәацәымшәан, иаҭаххозар ашьхагьы ҳхалоит. Ҳҭыхратә гәыԥ асааҭ 8 рзы Аҟәантәи Тамшьҟа ҳдәықәлеит. Ҳхы ахьхоу ақыҭа Очамчыра араион аладахьы ишьҭоуп. Кындыӷ, Лашькьындар, Кәтол ирыбжьоуп. 1110 гектар инаӡо аҵакыра дгьыл аҟны инхоит 600-ҩык ауааԥсыра. Ҳаԥсуа қыҭақәа рахь ҳхы нхо, урҭ аҭыԥқәа ирыдҳәалоу еиуеиԥшым ажәабжьқәа, алегендақәа иҭаҳҵаауеит. Ус еиԥш Тамшь иадҳәалоу алегендақәагь маҷым. Уагь ишаҳәо ала, уаҟа атамаа нхон. Иҟоуп даҽакгьы. Жәытәан зны ара инхо аӡәы аҩада Кавказынтәи асасцәа иҭааит. Ахәылбыҽха еицәажәо ишеидтәалаз, асасцәа руаӡәк аҵла иқәтәаз аты илаԥш иҵашәеит. Сеихсуеит ҳәа иабџьар анаашьҭиха, аԥшәма дааникылеит. Аты ашьра ҟалом ҳәа иеилиркааит. Убри инаркны аҭыԥантәи ауааԥсыра рқыҭа Тамшь ахьӡ рҵеит. Иаанагогьы аты зымшьуа ауп. Даҽа легендак излаҳәо ала, аурыс аинрал имаҵуцәа иман адгьылқәа гәаҭо дшаауаз, Тамшь дааҭгылеит. Уаҟа ишахәҭаз ԥсыуа ҵасла пату анеиқәырҵа ашьҭахь, имҩа иациҵеит. Аха имҩа анациҵа ашьҭахь, иара иҭаҭыныжәга аницәыӡ, имаҵуцәа реиҳабы Тамшь ҳәа иаҳәан ддәықәиҵеит. Убри ашьҭахь Тамшь ақыҭа ахьӡ аанахәеит рҳәоит. Уи иаҳараӡак нас лафшақәак ишырҳәо. Асҭан, ҳуаӡәк дкарахазшәа збоит. Аиаша басҳәап, са машьынала хара аныҟәара бзиа избаӡом сара, насгьы аӡәы илҳәан еиԥш, абри амагнит цәқәырԥақәа сдыруеит. Амагнит цәқәырԥақәа рышдырӷәӷәаргьы, урҭ ҳԥырхагахаҵәҟьо иҟаларым, иара жәлар рмедицинаҿы уи аиааиуа хәшәык шԥаҟамлари? Аха сара иԥысшәахьоу алимон змоу ачаи ауп, уи Шьмаф ихәшәы узадкылом. Асҭан, аиаша уасҳәап, аԥсуа хәшәқәа рыҟаҵашьа сҵар сҭахуп. Ҳмедал гәаҳәара анагӡаразы ҳхы ҳархеит 86 шықәса зхыҵуа аԥсуа хәшәқәа ҟазҵо Нора Харчлааԥҳа лахь. Ашҭа ҳшааҭалаз еиԥш аԥшәма ԥҳәыс даҳԥылеит. Снапик захьӡыз ллагьы ҳбара иеигәырӷьеит, иааҵыхәаршәшәан, нас иҳахәмаруа иалагеит. Аԥшәма ԥҳәыс ҳлысны аҩныҟа ҳнеит. Ахәшәқәа шыҟалҵоз ҳбар ҳҭахын, аха иахьатәиала лара уи аус дазыхиамызт. Жәлар рыхәшәқәа рыҟаҵара ахатә ҵасқәа амоуп. Аԥсуа хәшәқәа рыҟаҵара шәнапы алакуижьҭеи шаҟа ҵуеи? Ахәшәқәа ус ҟасҵоижьҭеи абри сыԥшәма иҟаиҵон, уаанӡа уи даныԥсы нахыс иҟасҵоит. Иара шәыԥшәма изырҵада ахәшәқәа рыҟаҵара? Аҟәантәи дшаауаз ԥҳәыск дҭатәан абра. Ус иалҳәеит, нана, уара, уҩежьӡа уҟоуп, уара ажалтәыхә ухьуазар ҟалап ҳәа иалҳәеит. Сыздырам, егьимҳәеит, нас ус аниҳәа, ахәшә иалҳәеит абри. Абри ишылҳәаз еиԥш ахәшә ҟаиҵан, ижәын дкаххаа, иҩежьрагьы дцеит, акыр шықәсагьы, аамҭагьы игеит, акыр шықәсагьы иԥсы ҭан. Иара шәара иарбан хәшәқәоу иҟашәҵо иахьатәи аамҭазы? Иахьатәи аамҭа апечен ахәшә ҟасҵоит. Иаҳараӡак иуадаҩу абри ахәшәқәа раҟаҵара? Ахәшәқәа уаха иҟаҵаны суткак игылазароуп. Ашьжьымҭан иаараӡаны иҟаҵаны, изҭаху дааны иман дцоит. Уи иара ирацәаны Тамшь қыҭа ауаа ирацәаны ари ахәшә рыжәуеит. Иара еилашәҵо амарҭхәқәа арбану абри ахәшә аҟаҵараан? Алимон, ацха, нас еиҭа уи уажәы иҟаӡам, шәҭы ҟаԥшьык ыҟоуп, убри алаҵаны. Убри ахәшә аныҵышәхо амш алхны ишәымоума? Мамоу. Иара шәҭаацәараҿы иаҳҳәап, ахәыҷқәа абри изҵандаз ҳәа агәаҳәара змоу, изшәырҵо ҳәа аӡәыр дыҟоума, изшәырҵаз? Сара ԥшьҩык аӡӷабцәа сымоуп. Урҭ ирдыруама? Убарҭ зегьы ирдыруеит. Са сыԥсыгьы абарҭ ахәыҷқәа ирдыруеит, сыӡӷабцәа ирдыруеит. Иара иахьатәи аамҭазы адунеи зегь иаларҵәаны иҟоу ачымазара COVID-19 ҳәа изышьҭоу, убри ахәышәтәразы џьара хәшәык ыҟазар, џьара акрыжәдыруазар шәара? Ачымазара ахәшә сара издыруа убриоуп. Цырак аџьыш иаарыцқьаны иҟәаҟәаны аҵәца инҭасуеит. Лимон абжа асок асҭоит, азна аӡы сырҭоит. 100 грамм аҵәца. 15 минуҭ иҭгәоу, 15 минуҭ анаҩс изжәуеит сара. абри ачымазара сымыхьырц азын. Иахьарнахыс есышьыжь ҳгылалоит, абри ишәҳәаз ахәшәгьы, ашәҟәчымазара ҳааигәара инаҳашьҭуам абри ахәшә. Абри иумыхәозар иуԥырхагаӡам. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Тамшьтәи абжьаратә школ аартын 1878 шықәсазы, иаазыртызгьы адинхаҵаҩ Цхакаиа иакәын. Раԥхьаӡа акәны аҵара рҵон уа 10-ҩык мацара, иара аҵара ахьырҵозгьы ахатә ҩны аҟны акәын. Аҵара зҵозгьы 10-ҩык аҵаҩцәа ракәын. Анаҩс ҩ-класск рыла ишьақәгылаз ашкол аадыртит. 1934 шықәсазы ашкол азы иҿыцу ахыбра аргылан. Иахьазы Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Тамшьтәи абжьаратә школ аҿы аҵара рҵоит 80-ҩык аҵаҩцәа. Иахьанӡа еиқәхаз ажәытә школ ахыбра ҳалаԥш ахыганы анаҩс ҳхы ҳархеит иахьазы ахәыҷқәа аҵара ахьырҵо ашкол ахь. Инна Варламиԥҳа, бзиара шәымаз. Абри ашкол зҭоурых ду школуп азыҳәан, маҷк иара убри аҭоурых еилаҳкаар ҳҭахын. Ари ашкол аҿы аус руан арҵаҩцәа дуқәа, Дырмит Гәлиагьы ара аус иуан. Убри азыҳәан ихьӡ ахуп ари ашкол. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху ашкол сынтәа 145 шықәса ахыҵуеит. Аиеи. Иара убри аамҭа иҭагӡаны абри ашкол еиҭашьақәдыргылахьазма, иагу иабзоу ҳәа Ари ашкол аремонт аҭахуп, ашкол аҵаҩцәа маҷуп. Иара ашәҟәқәа зегьы шәымоума? Ашәҟәқәа, аԥсуа ҭыжьымҭақәа зегь ҳамоуп, есышықәса ҿыцны иҳауеит, аха абри аурыс ҭыжьымҭақәа, ашәҟәқәа маҷуп, аҭаацәа рхала иаархәоит. Ԥшьҩык, хәҩык змоу ахәыҷқәа рышәҟәқәа даара, ну, ирзаахәом. Ашкол аҿы еиуеиԥшым аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа ахьеиҿышәкаауа ауада шәымоума? Ҳамами, аха, ну, иҽеиӡам, аремонт аҭахуп, егьи шәҳарбар ҳҭахуп, шәааи. Абри ауада, абри актовый зал ҳәа иахьӡуп, аха хәыҷык аремонт егьи ҭагылазаашьа уи аҟара ибзиам. Ҳахьыҟоу ауада аиҭашьақәыргыларазы аӡәыр шәрыдҵаалахьоума? Уи иаҳҳәахьеит неправительственный организациақәа рахьгьы, аха хәыҷык акраскақәа арахь-арахь иҟаҳҵо, мамзар усҵәҟьа акгьы. Аха ҳақәгәыӷуеит. Ус ашкол аҟны арԥхагақәа ҳәа акыр шәыма, иҳәап, Арԥхагақәа, стендқәа ҳамоуп, абатареиақәа рҿы ирымоуп зегьы. Аӡынра алашара ныҟамоуп, мамзар ианыҟоу даара иԥхароуп. Ашкол аҿы ашәаҳәареи акәашареи ирызку асекциақәа рымаӡам, аха аспорт азҿлымҳара арҭоит. Ашкол аҿаԥхьа амҵәышәымпыли ашьапылампыли рҽахьазыҟарҵаша аҭыԥқәа еиҿкаауп. Арҭ аспорт ҽазыҟаҵарҭақәа рҿы ашкол хәыҷқәа рыдагьы ақыҭаҿы инхо аҿар хәылбыҽхала еицлабуеит. Уажә ҳахьгылоу аспорт ҽазыҟаҵарҭа ианбеиҿышәкааи? Абри аспорт аҽазыҟаҵара ҳа ҳахьгылоу еиҿкаауп, аашықәса раҟара ҵуеит. Ара интернат ҳаман. Нас даҽаџьара ирыргеит, аха иҟазҵазгьы ҳаушьҭымҭа иоуп, Резо Занҭариа. Аригьы футбол площадка, баскетболтә площадка, нас ҳаанда усгьы ижәбоит, иԥшӡаӡа, убри зегьы иара, ну, ицхыраара иҟарҵеит. Иара аҿар аспорт азҿлымҳара рымоума? Аспорт аҿлымҳара шԥарымам, ирҭахуп, еиҳарак афутбол, баскетбол. Ус ашкол хәыҷқәа рыбжьара аицлабрақәа акыр еиҿыркаауама? Ашкол хәыҷқәа рыбжьара шԥаиҿырымкаауеи, иҿаҳкаауеит, Џьгьар даауеит, Кәтол, Очамчыратәи аспорт школ аҟынтәи ихәмаруеит. Иара Тамшьаа аиааира рзыгума? Конечно. Акубокқәа ҳамоуп ирацәаны, Тамшь ахәыҷқәа иргахьоу еизаҳгоит есымша. Ус ахәыҷқәа ашкол ахь автобус Автобус ҳамоуп, аи, автобус ҳамоуп. Ҳара ҳахь иаауеит Лашькьындар ақыҭа аҟынтәи, Лабра, Кындыӷ. Нас иахьатәи аамҭазы абри аҽкчымазара иахҟьаны аҽазыҟаҵара мҩаԥыжәгаӡом, аха уеизгьы онлайн ҵара ҳәа иҟоу убри ахархәара ашәҭома? Иҟарҵоит арҵаҩцәа, ус история, литература, абри гуманитарный, математикагь даҿуп. Аҽкчымазара зыхьыз арҵаҩцәа ма ахәыҷқәа ыҟоума аӡәыр? Ирхыргахьеит ачымазара убри, аха арҵаҩцәа мап, нас маҷны ҳаҟоуп акласс аҿы, хәҩык, фҩык рыда акласс аҿы ирацәаны итәаӡам, урҭ хаз-хазы итәоуп, уи иаҳԥырхагамхар ҟалап, аҵара ҟалозар. Бзиара бымаз. Бзиара жәбап. Харантә ишаҳбаз ала, баргьы мҵәышәантәыл бзиа ббоит ахәмарра. Ааи, бзиа избоит. Агәылбылра анбаԥк? Ашкол санҭаз. Схыҵуан 10 шықәса. Убри аамышьҭахь ара ашкол аурокқәагь ҳаман. Убри нахыс амҵәышәымпыл агәыбылра скит, еснагь ҳаизалон, ҳахәмаруан. Уи аамышьҭахьгьы аԥхын ҳҩызцәа ҳареи ҳаизоит есыҽны, абра аамҭа ҳхаҳгоит. Иара амҵәышәымпыл анаҩсгьы уаҳа зҿлымҳара зыбҭо аспорт хкқәа ҳәа акрыҟоума? Ааи, иҟан, ԥшьышықәса араҟара сныҟәон, адзиудо самбо, аха нас шьҭа ауниверситет санҭалаз саҟәыҵит, избанзар аамҭа сызхаӡомызт. Ус исгәаԥхалон, сныҟәалон сыззыҳәан. Иарбан факультету шәызҭо? Сара аекономикатә факультет аҳасабалыргаҩ изанааҭ алысхит, ари ашықәс салгоит, уи аамышьҭахьгьы сгәы иҭоуп амагистратурахь аҭалара. Санта, нас ҳара амҵәышәымпыл аҟны усҟак аԥышәара ҳамаӡам, аха маҷк џьарак ҳбырбар, издыруада, ҳаргьы ахәмаршьа ҳҵар нас. Исылшозар, исылшо ишәсырбоит. Амҵәышәымпыл ахәмарра уалагаанӡа иара иазнеитәу аԥҟаррақәа уҵароуп. Ампыл акышьа ус имариаӡам, избанзар иара аԥҟаррақәа амоуп. Ампыл иашаны ихлатәуп. Иаҳҳәап, абас ампыл унапы аҵауҵоит, абни аԥшьқәак ахь уақәшәароуп агәҭа. Ишәзаҟаҵозар, шәылшозар ибашьҭ. Амедал ҳабмырԥхашьан. Иаҟалҵо шәахәаԥш, ферым. Ампыл аныҟәгашьа иашаны иудыруазароуп, избанзар иара аԥҟаррақәа ацуп. Ҩынтә ушьапы иахугар иашаӡам. Иаҳҳәап, ампыл шьҭауркшеит, шьаҿак ҟауҵоит, иара убасгьы иацуҵоит. Уи Асҭан иҽазишәо. Ишыбҳәаз еиԥш, нас знык ишьҭоукшоит, нас шьаҿа ҟауҵоит, ҽазнык. Амала абас акра ҟалаӡом сымҩашьо. Ҩнапык ылукып. Аҳа. Аҳа. Асҭангьы саргьы ахәмарра ҳҽазаҳкит, амҵәышәахь ампылқәа еиҳаны иҭазыршәуа ҳәа. Ҳшыԥшуаз ҳоператорцәагьы ркамерақәа аашьҭаҵаны ахәмарра иалагеит. Акыргьы ҳзымариамхеит ҳус хадахь рыргьежьра. Иаҳбырбаз, иҳабҳәаз аԥҟарақәа маҷк игәнаҳкылеит, аха иара абри амҵәышәымпыл ада, аспорт ада иара ҿар зызҿлымҳау акрыҟоума ақыҭа? Ишдыру еиԥш, иахьатәи аамҭазы зегь рылаҵәан иаауп, аинстаграм даҟьаҿы иаԥаҳҵеит Тамшьаа ҳәа ахьӡ аҭаны адаҟьа ҳа ҳтәы. Убра ианаҳҵоит Тамшь иҟало ахҭысқәа зегьы. Ауаа гәаҳәарыла ирыдыркылеит, аамҭак иалагӡаны имаҷымкәа ауаа ацла иалагеит. Санта, адаҟьа шәымазар, уи хымԥада Асҭангьы саргьы ҳҽаҵаҳаҩуеит, иҭабуп идуӡӡаны аиҿцәажәаразы. 1931 шықәсазы Тамшь еиҿкаахоит аколхозқәа хԥа: Налач, Ануаа рхәы, ахԥатәи ақыҭақәа аҟны. Араҟа еиҳараӡак иаадырхәоз аефирхәшатә культурақәа ракәын. Ҳамидани сареи ҳалаԥш иҵашәеит асовет мчраан ақыҭа аиҳабыра ахьыҩназ аргылара. Абраҟа ирыӡбон еиуеиԥшым анхамҩатә усқәа. Уажәы ҳзыдгылоу абри аргылара маҷк шәазааҭгылар ҳҭахын, иара аҭоурых ҳзеиҭашәҳәар хәыҷык. Аҩны игылоу абраҵәҟьа акәын адиректор иҭыԥ, русурҭақәа абра акәын иахьымҩаԥыргоз. Иара абрахь лассы-лассы шәаауазма? Ааи, сшԥамаауази? Ара аклуб ыҟан, акрыфарҭа ыҟан, апожарная охрана абра, апожарная абра ирызгылан, избанзар ари масличный культура ҳәа иахьӡын иара, ефир амца зкуа усуп, есымша ижәымдыруеи? Убри азыҳәан ара игыланы апожарная команда ҳәа иҟан, аус адызулоз. Иара абри аефиртә ҟәшақәа аус рыдулара абанӡаманшәалаз? Усҟан ибзиагәышьан, усҟан иаадырхуан агеран, абазилик, ашәҭ роза ҳәа иҟан, атонга аадырхуан, аевкалипт, лавра ҳәа изышьҭоу акультурақәа рацәаӡаны иҟан. Уи иаҷыдан аҟанҷ аадрыхуан, аҭаҭын, ачаи. Абарҭ еиқәышәыԥхьыӡыз акультурақәа рахьынтә еиҳа збара уадаҩыз арбану? Агеран абара уадаҩын. Избан? Избанзар, иара есышықәса ачеренки ҟаҵаны, атеплицақәа, апарникқәа ҟаҵаны, ачеренки ииаганы, ачеренки еиҭаҳан, нас еиҭа. уахь иргон, иуадаҩын. Егьи абазилик мариан, абазилик абри аҭаҭын шкарыԥсо, икарыԥсон. Зегь раҳа ибзиаз, иуадаҩмыз ашәҭ. Ашәҭ иҭоуҳаит, ахылаԥшра аҭахын, аудобрениақәа рҭон. Уи зегь реиҳа мариан, амала уадаҩыс иалаз ашьжьымҭан асааҭ иара анаҟалалак, асааҭ 6 рзы угыланы уааны, 10, 11-нӡа аҭыԥ иқәуҵар акәын, афыр мцарц азыҳәан. Уи шаҟа гектар ыҟазеи, ҳәа? Шәасымҳәо, ароза гектарла 12, 13 раан са саналагаз. Уи ашьҭахь есышықәса иацло, иацло, 25 гектар раҟара ҳаман ароза. Понто Ҷалариа усҟантәи аамҭазы бригадирс аус иуан, напхгара аиҭон аԥшьбатәи абригада. Иара абригадир усҟантәи аамҭазы иарбан усу инаигӡоз, хықәкыс имаз? Аусуцәа раагара, ргара, ируз норматив ҳәа иҟаз ала, убри анорма ҳәа иҟаз 3 мааҭки 60 капеики иршәон мышкы анхаҩы изыҳәан усҟан са, ну, ҩба-хԥа норма ҟауҵар азингьы умаӡамызт, избанзар, иашамкәа иҟауҵеит рҳәон. Анорматив иақәымшәаз ауаа урҭ рахьырхәразы џьара акрыҟазма, иаҳҳәап, қәнагала аус зымуа? Усгьы аӡәык-ҩыџьак аан, аха уи нас ианраҳҳәалак, ихы дыриашон, егьиуан. Избанзар, аформовка зегьы ирзыҟаҵаӡомызт, иара ашәҭ аԥҟара, агеран еиҭаҳара напыла, абазилик еиҭаҳара напыла, ашьҭахь ҟалеит техника убри рзы, ԥшьҩык ақәтәон аԥхьа, ԥшьҩык ашьҭахь иашьҭан, абас еиҭаҳан аӡы ақәгылан, аӡы аҵаҭәаны убас еиҭарҳауан. Иара абри ачаиума, аҭаҭынума убарҭ? Ачаи, ачаи. Шәара хаҭала, иҳәап, ачаи аҿыхра, ма аҭаҭын арыԥхра, убри аус шәабанӡаманшәалаз? Аҭаҭын арыԥхра, аҭаҭын арыԥхра уахынла акәын ишыдыруа шаҳрыԥхоз, уахынла, избанзар, ҽынла ари аҟаҵатәқәа ҽынла иҟаҵатәын, аҭаҭын шьыбжьышьҭахь иҿырхуан, нас аҩны ишьҭарҵон уахынла, абри уахынла акәын иаҳарак, аха рымаӡамызт уаҳа. Ус Тамшьаа егьырҭ ақыҭақәа ирацлабуазма арыхра ан иаҳҳәап? Ацлабрақәа ҳәа ҳара ҳкультура змаз ара иҟаӡамызт, Приморск иҟан, нас уи Очамчыра араион иатәын, убри аҩыза абри ефремасличный культура. Аицлабра аҟан аҟанҷ аарыхра. Аусураҿы иашаны алҵшәа бзиақәа азырԥшыз ауаа, урҭ џьара ҳамҭак рырҭозма, ма идырҽхәозма, ус еиԥш акы? Уи астахановец ҳәа рырҭон аизарақәа. Нас ара аӷәы ан ианырҵон, абри лыжәла лыхьӡ. Адаҟан ара нас Машәыка лара Гогохиа дрымаз, Занҭариа-ԥҳа Ӷьыта ҳәа ларҳәон Машәыка. Дыҟан, сан лтәы сҳәар сҭахым, аха нас сангьы убыс даан абра, уажә ааигәа дыԥсит, Кәапраа-ԥҳа дырҭацан Ламара. Тамшьаа ақыҭа анхамҩатә ус аҟны еиԥш аибашьраангьы ашьҭахь инымхеит, аԥсадгьыл ду ашәарҭара ианҭагыла афронт ахь рхы дырхеит. 1941, 1945 шықәсазы 225-ҩык Тамшьаа аибашьра иалахәын, урҭ рахьынтә 84-ҩык зыхнымҳәит. СССР афырхаҵа ҳәа иреиҳаӡоу ахьӡ зыхҵаз Варлам Габлиа иакәын. 1980 шықәсазы ақыҭа агәаҟны идыргылеит иҭахаз аибашьцәа ргәалашәара иазкыз абаҟа, аха Аԥсны Аџьынџьтәылатәи аибашьраан уи ааха аиуит. Иахьазы уи аиҭашьақәыргыларазы аусқәа цоит. Валери Габлиа уажәы дзыԥхьо ашәҟәы ианшьа Ирод Ҳашба афронт аҟынтә иҭаацәа ирзааишьҭыз ауп. Пламенный, горячий, чистосердечный красноармейский привет с пожеланием наилучшего и доброго вашего здоровья. Как живёте и как ваше здоровье, как живут остальные дома? Издыруа сан илҳәаны исаҳауаз, лашьа еиҳабы ду раԥхьаӡа аибашьра ианалагаз иаразнакы, нас уа Кәтол ақыҭан бухгалтериа аҟны аус иуан, егьин, иусура ааныжьны Баҭымҟа дыргеит. Убра нас ирласны абарҭ акурсқәа ирымаз, фымзтәи акурсқәа абри ихыганы иаразнакы аибашьрахь ддәықәырҵон. Дахьцаз уаҳа нас ихабарк зыҟамлаӡакәан, егьиӡакәан, нас абас длыбжьаӡит. Иахьа уажәраанӡагьы нас ихабар ҳаздырӡом, дахьамадоу, иарбан дгьылу дахьыҟоу ҳаздырам, аха нас иаҳәшьа сан иҩымҭа шәҟәқәа абыржәгь нас лара иҵәахны илыман, агәашә абжьы гаргьы, аа, сашьа даама ҳәа дыҩны агәашә ахь длеиуан. Абри абас есқьынгьы уи дыԥсхьеит ҳәа нас ашәҟәы ҟаԥшь иӡбахә ангьы ҳаухьан, аха лара агәра лгаӡомызт. Уи иԥсы ҭамкәа дҟалаӡом, ҟалашьа ыҟаӡам, дмаар ҟалаӡом ҳәа есқьынгьы убри гәҩарас ишлымаз убас лыдунеи лыԥсахит. Валери Габлиа ианшьа еиԥш иаргьы аԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагыла гәымшәарала аӷа диҿагылеит. Аибашьра раԥхьатәи амшқәа рзы Охәреитәи аԥыԥшырҭаҿы аӷа иҿагылаз, еиҳарак Тамшьаа рыла ишьақәгылаз агәыԥқәа Дельфин аҩбатәи Катрани роуп. Шәара шәызлаз агәыԥ иахьӡыз? Са сызлаз агәыԥ Дельфин. Дельфин ҩба ҳәа иҟан. Дельфин, Дельфин ҩба. Уи хықәкыс иамази? Хықәкыс абри нас апозициа ахьчара акәын, ҳара уаҩы амч ҳамаӡамызт. Ианалагаз, аиаша азыҳәан, нас автоматк 12-аак еимаҳдон, нас апозициахь ҳанцоз. Убри ала убыс мацара ҳаауан, нас атрофеи ҟалеит, нас аџьаԥҳаны ҟалеит, зегь ҟалеит, ус хәыҷык ҳҽеибаҳҭеит. Нас ажәыларақәа ари, нас ииуль 2 рзын абаржа ҳаԥылозма, егьыс ажәылара Лабра аныргозома, Ануаа рхәы аныргозома, ҳара ара агәҭа ҳабжьатәан. Ануаа рхәы анаҳцәырга, Лабра анаҳцәырга, ҳара хәыҷык аԥхьаҟа ҳҟалеит. Нас ашьҭахьҟа ҳхьаҵны, ҳаимариашаны ҳтәеит. Убыс мацара апозициа ҳасабла, нас убри ахьчара акәын еиҳарак нас. Ажәылара ҳҭахгәышьан, аха ируӡомызт. Аиааира амш шәабаԥыло? Аиааира амш, нас, саргьы ҳаҷкәынцәа абри аӷба назхыҵыз амза 2 рзын, убысҟан нас ирхәқәаз, егьиқәаз алызгон абра Ӡнырцә. Сынтәа скорая помощь иҳамаз атрактор акәын, агәабанқәа нҵаны, ахәцәа ҳаманы, ирганы нахьхьи Чаарқыҭ ҳәа иашьҭоуп Кәтол, убра иганы ираҳҭон. Ара, абра абарҭ рыргараҿы убра аус азызуан. Убри амышьҭахьы нас амза 17 рзыны, нас хәыҷык ҭынчрашәа иҟалан, акьын ҳаҷкәынцәа ирхәқәаз, знапы хәыз, зшьапы хәыз ирацәаҩны иҳаман. Рбара ҳәа амҩа ҳанылт, ҳашцоз нас авариа ҳахьны ҳааҳәит, уа саргьы сшьапы ԥҵәеит, абольница сақәшәеит. Иахьатәи аамҭазы шәнапы злаку ақыҭан? Черноморэнерго ҳәа иҟоу афымца лашара, убра аус азызуеит хәышықәса инеиҳаны. Уи ашьҭахь уажәы нас тәанчара сыҟоуп. Аԥсны Аџьынџьтәылатәи аибашьраан 160-ҩык Тамшьаа рыԥсадгьыл ахьчаразы игылеит, урҭ рахьтә 28-ҩык рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит. Фҩык Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ рыхҵан, 16-ҩык Леон иорден ранашьан, 22-ҩык агәымшәаразы амедал. Ҳамидан, уажә ҳахьоуп ҳҳәозар? Асҭан, ҳакәша-мыкәша аԥслымӡ шьҭоуп, ахаҳәқәа. Амҩа иаша бықәуп. Араҟа аргыларатә маҭәахәқәа ҟарҵозар акәхап? Ааи, ари аҭыԥ ҩышықәса раԥхьа иаартын, ара аргыларатә маҭәахәқәа ҟарҵоит, иара убарҭ амаҭәахәқәа шыҟарҵогьы уажәы аусуцәа иаҳдырбоит. Бзиара шәымаз, абра аԥслымӡ аус шадышәуло ҳбар ҳҭахын, уҩыза, алшара шәымаз. Дааигәаҳҭап, шәызхалозар, шәаахала, игдаганы ишәҭааԥсо шәарбап. Абра абри аҟәара аҟноуп иахьҭааго. Иара абри ахаҳә, иа апесок злаҳҳәо. Иара абри аԥслымӡ азхәа ауааԥсыра ыҟоума, ишәыдҵаалома? Иҳадҵаалоит, аха имаҷны, уи иара аԥслымӡы, нас аргылара дуқәа анцо, егьи убысҟаноуп, уажәы анхаҩцәа уиаҟара имаҷуп иаархәо. Аҿарцәа иҳадкылан ҳәа ара ҳара хәҩык-фҩык раҟара ҳауп аус зуа, нас амашьына иақәтәақәо аҿарацәа ыҟоуп, аҷкәынцәа, ҷышықәсыки бжаки ҩышықәса ҵуеит, аус ҟауҵон. Абас иааиуа рзыҳәан абра ҳаҟоуп, иақәҵаны ираҳҭоит. Уажәы ари саргьы атехника ари са сақәтәаӡам, ари уажәы иара иақәтәоу даҟаӡам. Ари зегьы азарплата ушәо усутә аҟаӡам, ицаӡом, иазхаӡом. Иара абри аҭыԥ раԥхьаӡа аусура ианалага аусуцәа рхыԥхьаӡара абанӡаҟаҵоз? Иахьа иагхеит, аха усҟан ишԥаҟаз? Иахьа имаҷ- Усҟан нас ара аус зуа ԥшьҩык ыҟан. Амашьына ԥшьҩык, нас атрактор иақәтәаз, амашьынақәа ирықәтәаз 500-ҩык рҟынӡа аус руан. Уажәы иауижьны иҟоуп. Иара шәара хаҭала занааҭс ишәымоу, насгьы ари аус шәышԥазааигәоу? Ари сара нас абра иандыргылоз, уааи, уааҳавагыл рҳәан, абра еиҳабыс сарҭан, абра сыҟоуп. Аус зуеит. Аусзуҩцәа рызегь Тамшьаа роума, еиҳарак ирҭ ақыҭақәа? Ара Кәтолынтәи, Тамшьынтәи иҟоуп. Аус зуа уажәы. Атрактор ахаҳә анышьҭнах ашьҭахь, ҳхы ҳархеит уи аус ахьадыруло аҭыԥ ахь. Ҳаназааигәаха, Дмитри Габлиа иҳаиҳәеит, аҟәараҟынтә иааго ахаҳә аус адызуло амашьына аус аурурц азы аӡы шаҭаху. Уи ада ахаҳәи аԥслымӡи ахрышьи реилыхра шамуа. Иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп абри аҭыԥ аҿы иарбан усу иҟоу? Аус амуеижьҭеи аӡы ацәцеит, аӡы ҭаҳтәеит, анасос ҩны акачат ҟанаҵоит. Уажә абри ахаҳә иҭаҳаԥсо зегьы убри анахьыхь асеткақәа амоуп, асеткаҿы иаӡәӡәоуп. Нас еилнахуеит. Амашьына аус аурц азы аӡы нашьны аԥслымӡ ҭаҳаԥсеит, уи ашьҭахь Вадим Тамачински усура нап аиркит. Ахаҳәи аԥслымӡи ахрышьи еилызхуа алента аусура еиԥымҟьарц азы дацклаԥшуеит иара. Иахьазы аусутә маҷуп, аха иҟан аамҭа сменак азы 300 кубометр ахаҳә аус анадаҳулоз. Амашьына аус бзианы инанагӡоит, сара маҷк сацхраауеит ауп. Ианаамҭоу, иахьахәҭоу сақәыӷәӷәоит. Дмитри Николаи-иԥа, иҭабуп идуӡӡаны аиҿцәажәаразы. Иахьа аԥслымӡи ахаҳәи аус шадыжәуло ҳбеит. Иара аусзуҩцәа шәҭаххозар, ҳара еснагь ҳахиоуп. Ҭоуп, абзиара шәзыҟалааит. Иахьатәи аамҭазы адунеи зегьы иаларҵәаны иҟоу ачымазара COVID-19 иахҟьаны ахәышәтәырҭақәа ирыдҵаало ауаа рацәахеит. Тамшьтәи ахәышәтәырҭаҿы згәы бзиам ауаа цхыраарас ироуа аилкааразы уахь ҳхы ҳархеит. Иагу рацәазаргьы, аҳақьымцәа ргәы карыжьӡом, ирымоу алшара маҷзаргьы ауаа ацхыраара рырҭоит. Шаҟа шықәса ҵуеи иара абра еиҿкааны ишәымоуижьҭеи? Абри аибашьра анааилгаз анаҩс иаадыртит 2000 шықәса аказы. Убри иаадыртит международная организациа ҳәа изышьҭоу абри World Vision ара. Убырҭ иаҳзаадыртит, убырҭ рымчала убри аахижьҭеи абра аус ҳуеит, иҳадаҳкылоит ачымазцәа. Ираҳҭоит раԥхьатәи ацхыраарала, нас иҳалшо ала акрыгҳажьуам. Иара аброума еиҳараӡак ишәыдышәкыло, ма, иҳәап, аҩны иҟазар, аҩныҟа шәцо? Ну, арахь изааиуа ара иҳадаҳкылоит, изылшо ара иааиуеит, ара ахәшәқәа, агәырқәа ара ирзаҟаҳҵоит, егьыс арахь излымшо, изымааиуа, урҭ ҭелла ҳаимадоуп, дара ҳзасуеит, нас рыҩныҟақәа ҳцоит, уа ирҭаху, ирбзоу, ркапельница зырҳәо агәырқәа зегь уа ирзыҟаҳҵоит. Иаҳараӡак иарбан чымазарақәа зызҵаауа? Уажәы ари ачымазара аҿкы ачымазара иахҟьаны, уи адагьы ачымазцәақәа рацәоуп ара иҳадаҳкыло ҳара, агипертоникцәа, абри ашьақар чымазара ҳәа измоу, анерв чымазара, аха уажәы ари ачымазара иахҟьаны дара рчымазара уиаҟара иагәҭрыжьит, избанзар ари иацәшәоит ари аҿкы ачымазара ковид ҳәа изышьҭоу. Иара абри аҿкы чымазара ковид ҳәа изышьҭоу, убри зманы ииашаҵәҟьаны ақыҭараҿы иҟоу ауааԥсыра рхыԥхьаӡара рацәаҩума? Иабанӡа? Ирацәоуп ҳәа акы аамеҭҵәҟьагьы ирацәамызт, аха иҟан уи ачымазарақәа змақәаз. Иара ус еиԥш иҟоу ачымазара змаз ианшәыдҵаалоз иарбан цхыраароу шәара иррышәҭо? Ҳара иҳалшоит ус ианааилак ацхыраара раҳҭартә ҳалшоит, абри раԥхьаӡатәи ацхыраара ҳәа изышьҭоу, нас абри акапельница ҳәа иқәҳаргыло, иара иаҭахқәоу иҳамдыруеи, нас иара разнак иҟауҵаша уа. Вот абри ҵәахны исымоуп, нас џьара аӡә дааир, нас абри ковид чымазара зынӡаск аҿкы змоу, егьырҭ зегь нысххьеит. Абас аформа, нас иршәу аформа, нас абри амаска, абри защитка амаска ҳәа аригьы иҳамоуп. Нас иара иахәҭоу зегьы, аха абри егьыс аеҵәақәа, нас иршәырҵақәа урҭ нҵәеит. Ҳамчала уахь акы азыҟаҳҵан. Аԥсуа хаҵа ианакәзаалак иҽи ибџьари аӡәгьы ииркӡомызт. Иара Кавказ иқәынхо ажәларқәа рҟны иаҳԥылоит ҷыдала аҽыбӷаҟазара иадҳәалоу аҵасқәа. Иаҳҳәап, аҽы иақәтәоу ахаҵа аԥҳәыс данылбалак, уи имҩа хылҵәомызт, диасаанӡа дазыԥшуан. Ҳамидан, убарҭ аҵасқәа инарҭбааны еилаҳкаарц азыҳәан, бааи, Тамшьтәи аҽыбӷаҟазацәа рахь ҳамҩахыҵып. Занҭариа рҭаацәараҿы аҽыбӷаҟазара аҵас еиқәырханы иахьа уажәраанӡагьы иааргоит. Роман Занҭариа 40 шықәса ҵуеит уи аус инапы алакуижьҭеи. Бзиара шәымаз. Шәаабеит, бзиала шәаабеит. Ҳара ҩаԥхьа Жәындәрыԥшь ҳанаҟаз, ақыҭа ахада Рҭрыԥ Ҳазариа ҳзеиҭеиҳәеит ҭоурыхк хҭыск хәыҷы шәара ишәыдҳәалаз абри аҽыбӷаҟазара иазкны. Убри инамаданы сара сшәазҵаар сҭахын, абри аҽыбӷаҟазара иара гәыбылра шәзыркыда? Сара схы сгәалашәо нахыс, есымша абра ҳаҩнаҭа аҽы аҟан. Саб ҩыҷкәынраан аҽы ныҟәигон, дақәтәан, дыхәмаруан аԥсуа, нас уажәы иҳамоу ампыл асра, ҽыла ампыл асреи аҵәыршәи, сабгьы дыхәмаруан. Нас убри зегь ҟамлац, абра ҳа ҳаҩнаҭа аҟын аҽы узықәтәоу аҽы аҩны иҟамкәан, аамҭак исгәалашәом. Иара уажә ҳзыдгылоу ауадаҿоума аҽқәа ҳҭашәкуа? Аиеи, абра аҽқәа ҭакуп. Ари, нас, азеиԥш аҽшьҭра аҟан Тамшь ақыҭан, иара иргылан асовет Еидгыла, нас анаҟа асовхоз аус анауаз. Аха аибашьраан нас уа аахақәа уеит. Абри сынхара убысҟан аибашьраан ҩ-ҽык исымаз алызгеит, убысҟан Џьгьардаҟа изгеит, убырҭ рыла аибашьра анеилга, нас абра аҽыбӷаҟазара нас акы ааҳгеит, нас убырҭ рыла ҳалагеит. Абри аԥхьа Сергеи Васили-иԥа Багаԥшь президент данаҟалаз, ну, ҳнеит, иаҳҳәеит убыс, абри икаҳажьра ҳҭахым, ари иҳамоуп иара, есымшагьы иҳаман ҭоурыхны, нас Тамшь иалҵыз аҟаза ӷәӷәацәа ыҟан ара, Барателиа Иура, Советский Союз анаҟаз, мастер спорта Советского Союза даҟан, ара даҟан Леордик Барганџьиа, аҟаза ӷәӷәа, аҽыбӷаҟаза ӷәӷәа. Абри зегь ҳара икажьны иҳазкажьуам, шәҳацхрааха ҳахьнеиз, ус иҳәеит, афатә ажәтә нас сбиуџьет аҟынтәи араион аҟны ироуны абри шәара иаԥышәҵар сҭахуп аниҳәа, нас аҽқәа иҳамаз адагьы нас абра Тамшь аҷкәынцәа, Габлиа аишьцәа Сосо, Ромик аҽаахәаны иааргеит. Уажәы ҳпрезидент Аслан Бжаниа уигьы ара нас ҳгәыла иоуп, ианеиҳа убригьы усҟан ҽык аахәаны иҳа иҳазҭаиргылеит акы аҽҭра аҟын. 14, 15 шықәса нахыс абри иара абиуџьет аҟынтәи нас аԥара ҳмоуа иаҳа иҟалеит аҭагылазаашьа. Аныҟәгара цәгьахеит, аҽқәа рныҟәгара. Аҽыбӷаҟазацәа рыҽқәа ахьҭакыз аҭыԥ аҟны аӡырԥха ахьыҵыҵуаз аҟынтә ауааԥсыра уаҟа рыԥхарҭақәа реиҿкааразы агәазыҳәара роуит. Аҽқәа даҽа ҭыԥк рзалырхырц рыӡбеит, аха макьаназы ҽыбӷаҟазацәа рыҽқәа аҩны иҭакны ирымоуп. Ари абыржәгьы амза 10 рзы ауха, маи азы хышықәса хыҵуеит. Ҿыц иҳабжьеит, ҿыц арҵара ҳаҿуп. Ан абра ҳа иҳаман аҩны, уи Пятигорскынтә иаагаз акәын иара ан. Аб Краснодарынтә иаагаз ауп, шьацқьа харҭәаауа ҳәа иԥхьаӡоуп, абра иит, абра аҩны ишыхәыҷыз иҳааӡеит. Ну, макьана ус аԥышәара ҳәа араион аҿоума џьара инаҳамгац, амала абжьара ҳаҿуп, арҵара ҳаҿуп. Аԥхьаӡа шәара ишәыбжьаз аҽы ишәгәалашәома, насгьы иахьӡыз, иабанӡашәықәҿиоу убри аус? Аԥхьаӡа, уи усҟан Мальчик ахьӡын, имархәацны, уигьы абра иҳааӡеит, амала уи арҭ реиԥшҵәҟьа, нас, шьацқьа ихарҭәаауамызт, аха уигьы иара ашьалан, абарҭ аԥсуа ҽи шьацқьази абас ирыбжьагыло акы акәын. Нас абри ҳааӡеит, абжьара аҟынгьы са соуп усҟан сқәыԥшын, ибзиаӡа исыбжьеит. Аԥсуа ус иҳәоит, аԥсуала аҽабжьара аҽы иаԥсоуп рҳәоит, аҽабжьара шықәсык еиҵамзароуп, аҽы чоу ҳәа уаҵаҟьан иуҵурҟьаанӡа шықәсык уақәтәан ус иубжьалароуп, ирныҟәалап, убри аҟынӡа инаргон. Аԥхьа Жәындәрыԥшьаа акоманда ҟаҵаны ианықәгылоз, ианааи аҽы рысҭеит иара. Убри иоума ирышьҭаз? Уи, мама, уи ус иақәтәан ихәмаруан. Уи ирысҭаз ҽакын, иаҳа, нас амархәац бзиа сыман, уигьы ахәмарра ҳарҵахьан, нас уа ҷкәынак сҩыза, убра Қәҭелиа дыҟоуп, Даур Қәҭелиа ҳәа Жәындәрыԥшь, абри игәаԥхеит, абас аниҳәа, ус акәзар, сҳәеит, уашьа дукәыхшоуп, абри шәара абас шәгәы иҭашәкзар. Нас убри нахысны ауп анаҟала иаҳа ҳаибабара, ҳаиҭанеиааира. Роман Занҭриа иашьа Рамингьы иара иеиԥш аҽыбӷаҟазара агәыбылра иман. Иара аклассикатә ҽыбӷаҟазаратә спорт хкқәеи аԥсуа милаҭ ҽыбӷаҟазаратә еиндаҭларақәеи дрызҟазан. Қәҭешь изныкымкәа лҵшәа бзиала дықәгылахьан. Аҽырыҩраҟны аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ ихҵан. Аԥсны Аџьынџьтәылатәи аибашьраан иԥсадгьыл ахы ақәиҵеит. Иашьа иаҳаҭыр азы иҷкәын Рамин ихьӡиҵеит. Иара ари аҭаацәараҿы ишьақәгылаз аҽырыҩра ҵас еихаиҳауеит, даараӡагьы аҽыбӷаҟазара дазгәыбылҩуп. Аицлабрақәа ыҟан ибжьаижьуам, ихы рылаирхәуеит. Рамин, ихынӡаҳдыруа, уара 10 шықәса иреиҳауп аҽыбӷаҟазара аус унапы алаукижьҭеи. Ҳара нас аԥсуа қыҭақәа ҳарҭаауеит. Џьырхәа ҳахьыҟаз уаҟа Асҭан аҽы дақәдыртәеит. Жәындәрыԥшь ҳахьыҟаз уаҟа аҽы акәадыр ақәҵашьа ҳдырбеит. Иахьа уаргьы ак ҳурҵар ҳҭахуп. Саб иҳәон, уанақәтәоу аҽы ибзиаҵәҟьаны ирыцқьатәуп зны. Нас уақәтәароуп, нас убри уахьцо, уахьаауа есымша ирбоит уҽы ишыҟоу, ишыманшәало, ишыԥшӡо, ишыцқьо. Иара раԥхьаӡа аҽы уанақәтәо, хәыҷык ашәара умаӡамзи, сканажьуеит ҳәа ус? Сашьа аиҳабы дууп, уи иаҳа игәыбылра иман аҽқәа. Сара амашьынақәа бзиа збон анахь, аха нас аамҭа ааит, сабгьы дақәтәан аҽы, Донской ҳаман, Хангай ҳәа иахьӡын. Раԥхьаӡа аҽы сақәтәеит, саб аҽы сиҭеит, раԥхьаӡа сақәтәан, салахәмаруеит Мықә ашҭа. Нас шәкоманда аиааира агама? Конечно. Сара саныхәмаруа есымша аиааира ҳгоит. Бзиоуп. Уажә ҳзыдгылоу аҽы иахьӡи? Фумари. Фумари. Избан ус еиԥш ахьӡ залухыз? Избанзар, аб ахьӡуп Фантом, Март ахьӡуп Марта. Убри азыҳәан еиԥшхарц убыс ҟасҵеит, убыс ахьӡысҵеит. Иара есыҽны иазыҟауҵома аҽы? Ара саныҟоу, Тамшь арахь санаауа, исақәтәалоит, иазыҟасҵоит, адәахь сцоит, иҳамоуп ашҭа ду. Убра счаган кны, сыхлыз дганы сцоит, салахәмаруеит. Рамин Занҭариа аҽыбӷаҟазара адагьы егьырҭ аспорт хкқәа дрызҟазоуп. Иара акарате далан, Аладатәи Урыстәыла дчемпионхахьан. Иахьатәи аамҭазы урҭ дрыцәхьаҵны аҽыбӷаҟазара ихы азишьҭуеит. Рамин иҽақәтәашьа анызба, саргьы сақәтәар сҭаххеит. Нас ҳара Џьырхәа ақыҭаҿ ҳахьыҟаз, абри Асҭан аҽы дақәдыртәеит. Иахьа исҭахуп сара аҽы сақәтәарц, нас уи ииашаны ишыҟаҵәҟьаз сшәырбарц сҭахын. Ус акәзар, ари аҽы арымарахь алоуп ишҽыжәло. Арымарахь иҽыжәлоит, арыматәи ишьапы ашькыл инықәыргыланы дҽыжәлоит. Убри уҽыжәлаанӡа уӷәра еизганы аҽы, нас аӷәра амамзар, нас идәықәумарц азыҳәан аҽы аӷәра шаҿу адырратә ҟаҵаны, нас ушьапы нкылыргылан уақәтәоуп урымашьапы, арымарахьала. Абасоуп. Аҟынтәи да уажәы, сҽазысшәап. Сҽазыԥшәап. Аман, уара салеишәа бзиоуп сҳәеит, саман иахьаӡом. Сушьҭоуп, абри абармала егьи абас, абас. Ашҭа ҩынтәха сакәшеит, аҽи сареи аилибакаара ҳабжьалазшәа сгәы иабеит. Роман Амиран-иԥа, нас аҽы ииашаны ишақәтәатәу сшәырбеит, хәыҷык аԥышәа соур, шәкомандахь сшәыдышәкылома? Уи ԥыҭраамҭак ара баауеит, нас иҵегьы аԥышәақәа бзианы ибоит, ибҳарбоит, ишақәтәатәу, нас ишныҟәцатәу, нас ачаган кны, нас аҽгьы ныҟәцатәу уигьы бҳарбоит, усҟан бышԥаҳадҳамкыло? Нас раԥхьатәи ашьаҿа иҟасҵаз хәшьарас иашәҭои? Уи азыҳәан, аԥхьатәи ашьаҿа азыҳәан даара быбзиоуп. Аҽы бнаалеит, бақәтәан бныҟәартә быҟоуп, уажәазын. Ақәтәа, абри убыс сахьбыхәаԥшуаз ала, абри кырҵуа аҽы бақәтәоижьҭеи ауп бшақәтәаз аҽы. Уи акраанагоит, аԥхьа уи данақәтәалак иҽынкылашьа, ибӷа иара, даараӡа банаалан бақәтәан, ибзиоуп, иаҳгәаԥхеит, сара исгәаԥхеит абри бшақәтәашьа иахьа. Иҭабуп идуӡӡан. Амала ибӷырԥханы балагар, ишыбзҵо ара агәра згоит. Нас, ҳара ишеилаҳкааз ала, шәмоҭацәа, шәхәыҷқәа, шәа шәыбзоурала аҽыбӷаҟазара агәыбылра ркит. Иара иахьатәи аамҭазы абри аҽыбӷаҟазарада шәнапы злаку ақыҭа аҟны? Ақыҭа рҟны зегьы ҳнапы рылакуп, арахә аҽқәа иҳамоу рхәы аарыхтәуп, арахә ажәқәа сымоуп, рхәы аарыхтәуп. Арҭ са схала сымч ақәхаӡом, схала сахьӡом, аха смоҭацәа рыла сызлабзиоу уброуп, нас дара анаауа, сыҽқәа рыҽқәа ныҟәызгарц акәхап, сыздырам. Ааҵәак-ааҵәак авес рыманы иаауеит зегьы. Аусқәа руеит, нас, уи азы, нас, уԥыржәоуп, исзааргоит. Уи нахыс, нас, ҳара аԥш лаҳҵоит, гектарк, гектарк лаҳҵоит. Тракторла иаҳцәаӷәоит, илаҳҵоит, аха нас уашьҭантәи адгьыл аус адаулоит аҽқәа рыла. Культивациоума, ҭагалароума, аԥырхроума, ԥшаагароума, аҽқәа рыла ҟаҳҵоит зегьы. Ҳара ҳхы зланыҟәааго, нас сара апенсиа соуеит, уи нахыс пенсиа соуа мацара са исызхәамызт акәызгьы пенсиа лоуеит, аха сҭаацәа егьырҭ, сыҷкәын, смоҭацәа, сҭацацәа зегьы аус руеит, нас ҳгәы ԥыржәом, ҳхәы ааргоит, есымша ҳхәы иаҵоуп. Ҳаргьы ҳхы ҳахәоит, нас уҭрак ҟаҳҵоит, акәыцқәа ҳзануп ашьҭахь, уи ишәымбеит уахь. Арахә, ара кәац аасхәом, ахш аасхәом, ашә аасхәом. Зегьы, ӡынгьы-ԥхынгьы еиԥшны, ахши ашәи сыгӡам, аԥш усгьы сыгӡам, уҭырҭыҟ сыгӡам. Ус акыр шәҭиуама, иҳәап, аҭиразы? Ну, аҭира азыҳәан, мамзаргьы сара сышьҭахь сашьцәа Аҟәа иҟоуп, сыуацәа ыҟоуп, нас ани ашә, уеизгьы-уеизгьы абри аепидемиа мыжда ҟалеижьҭеи ашә абазар ахь иҳамгац, уанӡа мчыбжьык ахь знык ҳцон, арахә нас, 20 литр, 25 литр ахш аноулак, уи зегьы уаҩы изыфаӡом, ашә ҳгон, нас, аҭакәажә дсыман сцон абазар аҟны, нас ашә рылҭон, иаҭаху, нас, ани асапын ҳа ҳзаҟаҵом, мшьқьар ҳа ҳзаҟаҵом, урҭ иҭахқәаз зегьы аагон. Егьи ахныҟәгара уеизгьы-уеизгьы, нас, уажәтәи аамҭа Тамшь ақыҭаҿы ахныҟәгара уеизгьы-уеизгьы ицәгьам, ицәгьаӡам. Қыҭас ҳахьнеилакгьы гәык-ԥсыкала ҳрыдыркылоит. Уажә араҟагьы аҩнаҭа аиҳабы ичеиџьыка агьама ҳмырбакәа ҳшауимыжьуаз анеилаҳкаа, ииҳәаз ҳҽамаҳариашеит. Аԥсуа хәышҭаараҿы аԥхарреи абарақьаҭреи ирынцәоу аԥҳәыс лоуп. Светлана Занҭариаԥҳа ҳҭыхратә гәыԥ лыҩнаҭахьы ианымҩахыҵ аҽны лымшира азгәалҭон. Уи ахҭыс ҳаргьы иҳаиҳәмыжьит. Аԥсҭазаараҿы иҟоу абзиарақәа аӡәы шәегьымырхашәа ҳәа анцәа шәаиҵарц. Быба дыгәҭашьа амца ҳақәиршәааит, амца ҳагьумырхан. Ахәышҭаара амца аниқәу, уа днагалоит, уа дыԥхьалоит, ҟалоит. Иахьа абри лара даҟамзар, абра саб даҟамзар, иҟалоит абри еиԥш аиԥыларагьы заҟамлар. Ҳанааиуа абри амҩа сшықәу Аҟәантәи саауеит, уабаҟаз, Ӡыбжьа сааихьеит. Аиеи, бзиоуп. Иҟои, мама, зырццакуаз? Аилажьра ауни аақәлыргыло. Иара абасҟак ҵроуажә аилажь сымҳәеит ҳәа, аха илуӡом, убыс дыҟоуп. Анцәа биныҳәааит, ҳаигәырӷьаҵәа, агәыбзиара Анцәа биҭааит. 60 шықәса дысзыԥшын. Уи данызга нахыс, нас 60 дысзыԥшын, саҟаӡамызт. Уажәшьҭа санаҩс абас арахь смаашәа. Анцәа бсыгьы мырха, баба. Даара бычҳара бзиоуп, иӷәӷәоуп, ицәгьоуп, быхшыҩ бзиоуп, бшьамхы хәыҷы икәадахеит, аха уи иказаҳхәыц. Аԥшәма ԥҳәыс ҳлыдныҳәалан, ҳхы ҳархеит ҿыц зыргылара иаҿу аԥсшьарҭа ҭыԥ ахь. Вадик Рушьа-иԥа, ҳара ишаҳдыруа еиԥш, абра ҩымз ҵуеит аусурақәа ирҿуижьҭеи, насгьы абра аԥсшьарҭа ҭыԥ ҟалароуп ҳазҭоу ашықәс азыҳәан. Иара абри аҭыԥ маҷк, абри аҭоурых шәазааҭгылар ҳҭахын, иара аинвестициатә программа иалагӡаноу, мамзаргьы ишԥадыргыло? Ара уажәы изҿу аусурақәа ижәбоит. Шәахьынаԥшуа, ара заҟа техника аус руа, ара ажәлар, ақыҭа иалҵыз ауаа 45 инзырԥшуа аусурҭа ҭыԥқәа руеит. Уи ҳа ҳқыҭа мацара акәӡам, уи Кәтол ауп, Аӡыбжьа ауп, Аҭара ауп, Џьгьарда ауп. Абра нас иаауа зегьы рыдыркылоит, аусурҭа ҭыԥқәа руеит, мышкы 1500, 200 мааҭ рырҭоит. Егьыс аргыларақәа цоит, ара абыржә ааигәа апрезидент даан Аслан Георгиевич Бжьаниа. Иара еиҳабы изыргыло, еиҳаби иареи еицәажәон, абра ҩынак азын. 600-ҩы инарзырԥшуа ԥсшьарҭа ҭыԥ аартны иҟалароуп, ус ауп еицәажәара шыҟоу, договор шыҟоу. 250 инхарҭа ҭыԥқәа ҟалоит. Анхарҭа ҭыԥ 24 квадратный метр зырҳәо аҭыԥқәа хәыҷ-хәыҷны, профнастил иалхны, утеплен иалхны, акондиционерқәа инаргылан, ишахәҭоу, отдыхающий ихәҭоу акабинет, аҩнқәа ргыланы убыс иаҿуп. Уажәы абра общежитие аргылара иаҿуп, уи на месте еизыргон. Уажәы анхарҭа ҭыԥ, общежитие дара анхара, ну, аус зуа рзыҳәан аргылара иаҿуп, хымшгьы ҵӡом иаҿижьҭеи, абыржәы иахьа ҳанааи, аргылара иалгазшәа иубарҭоуп, ахыбрадагьы иаҭахӡам, аганқәагьы зегьы ҳарҵон. Иара абри аҭыԥ аҿы, нас, иаарласны, иашаҵәҟьаны аԥсшьарҭа ҭыԥ ҟашәҵоит, аха абраҟа аус зуа аҿарацәа ыҟоума, ҷыдала аҿарацәа? Насгьы иара абри аҭыԥ анаҩсгьы уаҳа аҭыԥантәи ауааԥсыра аус абаруо? Тамшьаа аус руеит 25, 26 рҟынӡа. Тамшь, ана аргылараҿгьы аус руеит, аспециалист соуп. Еизгара, каркасқәа еизгараҿы. Араагьы аус руеит, нас, зегьы-зегьы ари аҭыԥқәа абзиақәа зегьы ируӡом, аха рабочий ҭыԥ ҳәа изырҳәо, аҵлақәа ԥҟароума, аӡәгьы мап рцаҳамкӡац, зегьы-зегьы аусура ҳадаҳкылоит. Иахьатәи аамҭазы ақыҭауаа рнапы злакы иаҳҳәап, иҟоума ашәыр аарыхра, мамзаргьы ауҭраҭых аҭира знапы алаку? Шинка ҟарҵоит, акарпыжә ҟарҵоит, ара акапуста ҟарҵоит, ара апырпыл аадрыхуеит, апырпыл. Аџьыка, Аԥсынра иаадрыхуаз зегьы почти абра Тамшь акәын иахьадрыхуаз. Аха уажәы, нас, последнее время џьаргьы иахьалаҵо дрымам азны, уажәы ара аартрақәа ҟалеит, ара 600 зқьҩык аԥсшьарҭа анаҟала, ара иумҭо акгьы ыҟаӡам. Ашәыр Тамшь акәым, ақыҭақәа, Кәтолома, Кындыӷома, Џьгьардома, Лашькьындар ҳәа изышьҭоу ҳгәыла, ну, ақыҭақәа изааигәоу, абарҭ иаадрыхуаз зегьы-зегьы абри ирҭиртә иҟалоит, уи ҳәарада. Иара иахьатәи аамҭазы ақыҭараҿы проблемас иҟеи? Аӡы, афымца, шьама, амҩақәа? Аӡы ҳамиҭоуп. Асвет азын хар ҳамаӡам, асвет азын, Рез Зынҭариа Черноморгеэнерго аус аниуаз, Тҟәаргьылантәи аподстанциа ҿыц алиниа иаҳзааигеит, аха џьара-џьара дахьахьымӡаз, асеиԥқәа аҟаҵара, убра хәыҷык афымца ԥҟароуп, аха егьыс зехьынџьара ибзианы иҳамоуп. Амҩақәа шԥаҟоу? Амҩа, абыржә ҳақәланы ҳахьаауаз ижәбон, Занҭариа ҳамҩоуп, ари Аԥсны Афырхаҵа хәҩык Занҭариа ауп, уи нас са сЗанҭариоуп, иахьысҳәагьы хәыҷык иԥшӡамзар ауеит, аха нас иҟоу ыҟоуп, дара Аԥсны Афырхаҵа роуп, рыхьӡ ахҵанды иҟоуп абри улица Аихамҩа аҟынӡа. Аихамҩа анес ҳаннамыхыҵ, абра Ҭарбеи Бжьаниа доуп, ижәла Бжьаниа рымҩа ҳәа иоуп, абрахьтә иган Бжьаниа рымҩоуп. Ну, асфальт ықәҵаны ипашәӡа ишыҟоу жәбон, ҳақәланы ҳаауан, 60-80 аҟынӡа иукыр ауеит, ақыҭараҿы уиаҟара укыр ҟалаӡом, аха ҳара ҳаус ҳаит ҳара. Иара ақыҭараҿы автобус бжьоума, иаҳҳәап, ҽнак иалагӡаны шаҟа рейс нанагӡои? Автобус бжьаӡам, аха ҳара ашкол аҿы автобус ҳамоуп, ҳхатәы, ҿыц ҳараз абыржәы, инвестпрограмма иршоз, саргьы убра саҵанакит. Уи иаразнак ирҭахымхаӡеит ҳаҭара, аха хәыҷык аџьабаа даҳбалан, иаҳауп, иаҳҭеит. Шәара ишәыдҵало ауааԥсыра проблемас ирымеи? Ргәы иҵхои, ҳараӡак? Аӡы, ануаа рхәы абыржәы 56 метра змаз, 42 метра змаз, Хвитиараа роума, Ҵараҭлиаа роума, иара Артемон Габилаиа иахьа араион аҿы Очамчыра аус иуеит, ну, макьана изымыӡбыц абри аус. Изԥтәуп, избан сыздырам, ицәгьоуп. Аскважина иаҳжуеит ҳәа иалагар, дара ртәы 40 метра иоуп, заҟа метра жтәу, ну, абри апроект гәаҭатәуп, аӡы азын проблема ҳамоуп ануаа рхәы. Ишыжәдыруа еиԥш, ҳара ҳдырраҭара атрадициа инақәыршәаны, ақыҭа хада, егьи анаҩстәи ҳдырраҭара ахьҭаҳхуа ақыҭа ахьӡ иҳәоит, убри инақәыршәаны, ҳахьцаша ақыҭа ахьӡ шәҳәар ҳҭахын. Ақыҭа бзиоуп, пату еиқәаҳҵоит, аҽырраан ешымшабаҟаз еимак ҳаман, еиҿак ҳаман, иахьагьы ҳа ҳнеит дара убрахь естафета рыцнакуан, рхәыҷқәа ҳазцар, ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, ақыҭа хадак иаҳасабала. Иҭабуп идуӡӡан, аиҿцәажәаразы, хымԥада ҳхы ҳархоит ҳуанархәа. Иахьатәи амш феидала иаҳхаҳгеит, Тамшьа аҽы ақәтәашьа ҳдырҵеит, аԥслымӡ аус шадыруло ҳдырбеит, иара ачымазараҿы ковид-19 иаиааиуа ахәшә аӡбахә ҳарҳәеит. Иара убасгьы аԥсуа чеиџьыка агьама ҳбеит. Убри азыҳәан уажәшьҭа ҳгәы рҭынчны ҳдырраҭара ахҳаркәшар ауеит. Аԥсы ҭоуп ҳара ҳхәышҭаара!